Tơgŭp tơ̆ anai seng boh năt. Čơđai wai lĕ yua boh năt, anai seng boh năt. Tŏk anai. Kâo lŏ hlăm ataih ƀiă. Tŏk tơpăt. Kơ? Lu lah, tŏng seng kơ lah. Lu lah, tŏk. Lah, bah, čă kơ lah. Tŏk kơ anai, kơ ta seng tŭm kơ anai, ñu lĕ lĕ kơ anai. Kơ boh năt hăn. Kơ ŏng klai kơ anai ăl tŏk ƀiă mơ̆. Anai, rơtŏk kơ prŏng anai dơ̆ng, mă kơ prŏng anai, kơ lăng kơ rơbơ̆ anai. Anai. Pai, hrŏng lah. He, he, he. Hrŏng lah. Anai đang tuôm, đang tuôm, đang tuôm črŏk tŏk anai. Tuôm črŏk tŏk lĕ. Tuôm lah, kơ ta seng ƀơ̆ng. Tŏk lĕ ñu, ƀut kơ đih. Tŏk anai kơ ƀuh đĭ ra ngŏk ih. Lahu ta tŏk đĭ. Lăng pŏk lăng kơdơ̆k wơ̆t, pŏk lăng, pŏk. Kơdơ̆k wơ̆t lah. Sa wơ̆t. Anai yŏng hlĭng tŏk đĭ dơ̆ng tŏk lŭk čơ̆ng anai. Anai jing mơ̆ng hlĭng lĕ ia. Anai, pă čet tơ̆ng, tơ̆ng klăm, tơ̆ng kơnăm anai. Čô pă đeh rơi ak anai klăm. Samơ̆ ƀơ̆ng hơnơ̆ng pơnăt anai tui. Ƀu hmâo hrŭk tơ̆ng si rang. Dah mơi kơ ñu ta ačet lĕ. Kơ čơ̆ng ngăn kơ atai anai, atai kơ. Hơluk ñu anai. Pă atai tŭt lĕ. Kơtăk, blit kơtăk. Anai sa anai sa anai huai mơ̆n, huai blit. Kơ huai. Kơ huai. Anai ta, anŭn ta đĕk lĕ, ta đĕk lĕ ñĕ ñĕ anai ta thâo ƀơ̆ng. Ñu kơ năm kơ ñĕ ñĕ sa, seng sa, sa rơ̆k sa klăm. Anai mơ̆ng seng đĭ wơ̆t anai. Anai thu lơkŏ mơ̆n anai. Hă? Anai lah. Sa bơlĕ anai. Tŏh hĭ. Tŏh kơ. Tơpai lĕ yơh. Ƀơ̆ng kơ sai ƀut, sai anai brơi anai. Ia ĕp kah? Ada nah, ia tơ̆ ŭn dŏ mơ̆n kơ. Klăp, klăp, klăp. Klăp tơntu ñu tơ̆k kơ̆ng. Atai dih. Anai tă sai. Kơnăm mơ̆t, ƀră sa klăm. Tơ̆k wă, kâo. Kâo. Anŭn, klâo phung, klâo phung mơ̆ su dơ̆ng dih, anŭn ngir tơdŏ, tă tâo anŭn. Anŭn, phung krô, ñă phung krô, mlŏm, čŏ đă anŭn. Phung krô. Klâo, klâo kuai, ta mơ̆ su dih, anŭn. Čŏ tă tâo. Ƀơ̆ng Việt Nam, Việt Nam ƀơ̆ng huă, čŏh lĕ. Arah atai. Atai mă ƀut, mă ƀut sang lĕ adih. Kơ pŭng kơ ta tơl hăng sŭng, hăng lô ta. Samơ̆ anai anai huai ra, anai anai hmâo mĕ mŏk ta đơ yơh. Bră. Să anai hŏ sai wa. Wa sai wa. Rơtuan ƀơ̆ng rơ̆k, ƀơ̆ng rơ̆k atai. Ƀơ̆ng huă ñăm ƀơ̆ng. Tơ̆k tơ̆k. Čăm să wa. Să wa anai yŏng lĕ ñu să. Să, să, yŏng huă să. Klăm kơnăm mơ̆. Čŏ anai anai, čŏ anai. Ƀơ̆ng thử năng. Ƀơ̆ng thử, ƀơ̆ng thử čăk hai yơh. Yă. Ơ. Hiam. Ƀing năng tơ ta. Anai kơ khua ƀing năng tơ ta, anai lah hơrơ̆k kơ pơnăt ta. Anai tơ anai kâo pơtê video tơ anai mơ̆. Kơ anai dah lĕ, mă kết bạn kâo YouTube kơ ih bấm đăng ký ha. Bấm đăng ký kết bạn. Lah ăn bấm chuông, năm huai ƀôh, huai ƀôh lơ. Kâo bơni kơ ƀing năng tơ ta. Bye bye ha.